Óine, lak lak mari félaiye. Toi ute íno maijjé de íno Mogor fuain military golaiye hítara aiyóre maijjé de. Military de tolla military baijjé de. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Tóile buzí so ebar. Zete hábai luwai beggún sóuliyó tura gorí di uggúa fiçile, atai baade étalla bicí bicí fitte en hoó. Rohingyar hás ma óiye de, Rakhain beradar ókkol, Mog beradar ókkol, Rohingyar hás ma óiye de. Bormaye uggúa maille mottor ara dur, fara dur. Ite bosór tiya sóuliyó diye di beggún foórai giyói tuáñrattí. Hoiba de military uzu tane dewa Allah ite. Tain to giya tuáñra akolot mazé ehsas goittá yián. E ottót zodi honó uggúa MP e zaiyóre zodi Min Aung Hlaing loi dol óiyore añár koumor hálot hendile hendile ya tui bana tairon zagan de, Rohingya beggín tor uzu ói zaibi. E hoór bana yián hoó na. Tottí issue kessú no lage. Arkanor zobine sólibolla Rohingya hodún ladde, ín beggún toré foóñsai diyum tani aniyóre. Tui bana Rohingyare tairon zagan de. Kobul goijjé en hoó Rohingya tairon za diyóre, uggúa manúic hoói anai di. Uggúa manúic hoói anai di. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Uggúa manúic zodi hoói táke, tar duwá manúic, fañssúa manúic. 2017. Allahu Akbar, Allahu Akbar. 2017, 25 Ogostor mazé añáráre zulum goijjé military operation óiyore. Buijjó? 8 tarikká Ogostor ya 9 tarikká parliamentor mazé uggúa meeting óiye dhoóñr. Ére kissú kissú buijjá fótara fóoñs ókkol ziín asé, íine hoódde, zará niki buzóiya kuwalaito saádde eriwa. Arkanor zobinor mazé tuáñra zoogói, tuáñra giligói, tuáñra de asé ki óiba? Tuáñrare kissú, añára eçe larái goríyum, maramari goríyum, military loi fight goríyum, military loi no, parliament zibá ócuk goríbo de, democracy party nolle hotá hoilé óibo. Añárare maijjé de hone democracy party ye no niki? Aung San Suu Kyi maijjé de. Ibá maijjé de ibá hone? Aung San Suu Kyi maijjé de. Aung San Suu Kyi ye amot diyé, military aiyóre maijjé. Moge goba diyé. Hát dóro ni fua maijjé. Hotá buijjó né? Toi 8 Ogostot ya 10 Ogostor mazé uggúa meeting óiye. Meetingor mazé parliamentot hítara, parliament ola ókkole hoóde Arkanore Bangladesh banai félaidde, Bangladecor koumottí parliamentary member ókkolottí gairot hín nái. Toh hoóde Arkanore Bangladesh banai félaidde, Bangladecor bútore gólai félaidde, tui añáráre bol de, añára sañt de, añáráre ekka gorí, añárar giyagán zargói, Rakkan Pirigán zargói, en hoi hoiyóre tomacá goijjé. Ítara parliamentary ókkole hoódde, military operation goitté hoódde, ibá bicí hóraf hotá, en hoi ítara oke no goré parliamentor gine. Ítara oke no gorér ar, do kain sóbui, u tueng jo, o uggúa tueng kain buli hoó, aikká bor MP, Meri Bungor MP, u Posi ne ki ekkán nam. Tóile Somiya Rajalingani, do kain sóbui hoódde ibá, ítara 809 zon Arkanor MP zaiyóre dol ói. Military headquarter ot zai, dol óiyore. Arkanor mazé ehón ítara cacuk diyore, añára hoóidde tui ai eçé, Arkanor mazé Bangladecottí manúic ókkol góliyore Arkanore hái feladde en hoiyore ítara habos di military operation gora óiye. Tuáñra yó zodi ehón héndilla goittá buliyóre, 10wá, fañssúa, háttúa, 15wá, zodi se manúic dol óiyore zaiyóre, military yúñot zaiyóre zodi hotá yián tulí dita ekkán, añára tollá buliyóre moriyúm, tui añáráre nationality gán de. Finish. Finish. E hoór mazé ham hára.